Ces ho los de zaub npua de zaub iab mus noj na. Tej qab liaj no muaj zaub iab zaub npua tab sis coj mus pub qaib pub os los pub npua noj na. De zaub npua coj mus pub npua pub qaib pub os na. Os coob coob thiab ces coj mus pub xyaw xua noj nws thiaj ntsau plab os. Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no kuv tus txiv tsev peb tuaj yos tua ntses thiab los ntsug xyoob tej noj ces tam no tus zaub npua ho zoo zoo ces kuv yuav de ib co coj mus pub kuv cov os thiab cov qaib na, thiab de zaub iab tej coj mus tau haus tsuag noj na. Ces nej ho pab raws thiab caum caum wb de zaub tej mus pub qaib tej thiab na. Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no kuv tus txiv tsev wb ho tuaj yos tua ntses tej thiab tuaj ntub zaub noj tej los ntsug xyoob tej mus noj thiab ho los pom zaub npua mos mos tej ces wb yuav de me ntsis coj mus pub cov qaib thiab pub cov os na. Wb yuav tw coj mus pub qaib pub npua thiab. Ces nej ho pab txhawb nqa wb thiab na. Zaub npua na, cov no peb hu ua, peb mas peb hu ua nroj nyob hoom xwb no tiam sis tsis paub xyov ib txhia lawv hu ntau ntau hom na. Tab sis mas kuv kuj paub tsis zoo thiab. Raws li kuv paub ces peb tsuas hu ua nroj nyob hoom no xwb. Ib txhia mas lawv hu, xyov lawv hu li cas li, ntau ntau yom. Muaj neeg ntau ntau hom hu ces ib txhia lawv hu kuv kuj tsis paub thiab. Tab sis nug no ces tib co xwb na. Cov no mas tsuas tuav tes os, yog tias koj tsuav pub npua tej tsis zoo mas tsuas tuav tes na. Tsam no de zaub npua tas ces peb ho yog los mus de zaub iab ces yuav mus tsev na. Ces tsaus ntuj thiab, txog tsev kuv tseem yuav mus cuab pob tawb cuab ntses thiab na. Hnub no no khwv rau yus noj sawv ntxov tsaus ntuj, yuav tau mus de zaub iab los ntsuag xyoob, tua ntses, cuab ntses, cuab ntses nab tib si na. Soj qab na ib ntsis seb muaj li cas, mam li thaij rau nej dua na. Ntawd ces de tau ces tej zaum peb mus tsev os. Cov no mas cov hnub no tau kuv tshav tshav ntuj los hnub no mam li tuaj de zaub npua de zaub iab. Peb mas yeej tuaj lob noj tas li no na, tab sis mas kuv tus txiv tsev lob ntau xwb. Cov no cov hlub hlub yus nyob ntau yus ua rau noj xwb na. Tau ces pab, npaj mus tsev nqa cov ntses pem thiab, kuv rab hneev thiab mus tsev na. De zaub iab peb coj mus hau tsuag noj na, nej cov ntsis mos mos ntawm koj ntag. De zaub iab cov tom ntej no thiab. Tsuag no, de zaub iab coj mus hau tsuag noj na. De cov ntsis mos mos koj kom tag ntag. Nres lub hauv qab zog thiab. Nres kom tag cov nram hav ntawm koj mas, cov nram koj twb tsis tau tas ne. Tus me ntxhais de zaub mus haus leej niam noj na, dej mos zoj. Cov laus laus koj ces dej mos mos pem xwb. De ib pliag kuv me mam txhim mas. De cov ntawd ne. Tso loj loj pas tag koj de de ntawd twb tsis tau tas ne. De sab nram koj. No kuv tus ntxhais nrab na. Ntxhais ces yog tias pub qaib, txawj pub qaib thiab rau dej rau hauv hau zaub noj xwb, tsis tau paub haus li thiab na. Tseem yog pab tsis tau tau yus kiag li, zov me nyuam nkaus xwb na. Cov no yog los mus tsev na, tsam no nqa ntses nqa zaub iab nqa ntsuag xyoob, los ntsuag xyoob tib si. Thiab zaub iab thiab ntses na, zaub iab na. Cov no, cov no peb cov zaub iab coj mus hau tsuag mas laj siab kawg na. Cov no, cov no zaub npua coj mus pub qaib xwb. Cov no ces qhov qab tshaj ces yog zaub iab, nyob pem toj siab no ces nco zaub iab lawm xwb na. Noj zaub tsuag lawm muab hau es rau ntsev los yeej qab na cov no na. Rau roj rau ntsev los yeej qab, hau tsuag los yeej qab na cov no. Nyob pem tej toj siab no ces lam lob li no noj xwb os ib tsoom phooj ywg. Tsis paub mus khawm dab tsi thiab ces lam tuaj lob tej me ntsuag xyoob tej nyuag zaub iab tej no coj mus noj xwb na. Ntawd pais tsev xwb. Mus tsev ces, ces mus tsev ntag na. Los mus tsev lauj, rau ntses tas, los ntsuag txaus thiab, de zaub iab zaub npua tas lawm ces yuav los mus tsev na. Los yog mus ci ntses noj na, ib ntsis sawv daws nrog peb noj ntses na. Tua tau muaj tsib tug ntses thiab. Ib ntsis peb ci ntses li cas no ces peb mam li caw nej sawv daws tuaj nrog peb noj na. Tam no tsaus ntuj ces peb los mus tsev, los puag nram qab liaj no los mus na. Tus me ntxhais thiab tus txiv tsev nkawd twb ua ntej rau tid no lawm. Puas muaj nas? Nas, no koj tua puas laib? Nqa ntees tuaj tua. Nws tseem txo cov no tag zog los? Nplej tu txhib vog no tom ne. Nag hmo koj puas tso tshuaj lawm? Tuaj tua me, ib yam li nyob lawm cov khaub no. Tso zaj no li nyob lawm cov khaub ntawm no na, muab hlawv me, hlawv puas laib os. Cov khaub no ces nas coob coob heev, txawm twb txhawv tag li no los nas yeej muab txo tas txiav tas, tu txhib vog rau hauv li na. Tsev no wb ua ces xam maj tias nas muab noj tag, tsis koog li wb yeej tsis laib hlais na. Twb yog luag tag zes loj no, noj tag nrho ib sab tam no li lawm. Ces xyoo no ces wb thiaj li luaj ntsug hli deb deb li no thiab, wb thiaj tso tshuaj thiab tua los tua heev tag npaum li. Los nas heev tshaj plaws li na xyoo no. Xyoo no tsev no los ces nas heev tshaj plaws li. Puas muaj ntses? Muaj kab pum, puas muaj kab pum thiab? Cov pas duv nyob hauv lub zes no coob heev sav. Tsis los tsis nqis los. Koj cuab zoo tag kis tej zaum yog nqis os. Dej no tsis dej phwj phwj los na, muaj cov pas duv thiab pas qhob los pas nis tej na. Tus dej loj no mas lawv yeej tso thiab os, tab sis mas neeg noj heev heev yom, ces nws yeej tsis tshua muaj, tab sis mas thaum nws muaj muaj ntses no mas yog Ntuj los nag loj ces dej me ntsis phwj na. Yog thaum dej phwj los na, ces peb cov liaj ntawm no ces dej yeej muaj nyab tag nrho li os. Nag hmo ntuj los nag loj tag zog yeej xav tias ntshe yuav muab cov dej no, cov nplej no nyab tag li no yom, tab sis mas nyob pem tsev ntuj kuj ho tu nag lawm thiab ces nws kuj tsis nyab na, tab sis nplej tab tom txhawv txhij vog li no yog tias ntuj los nag nyab ces cov nplej no nws yeej tsis zoo tag li na. Rau qhov nws tab tom paj na yom, yeej nyuaj siab kawg, tab sis mas ho zoo qhov tias nag ho tu lawm, ces los ib tsaus ntuj nyuag pliag txog xwb ces nag ho tu thiab, ces ho tsis nyab na. Thaum ntuj los nag loj tuaj mas dej yeej nyab ti nkaus puag pem tus laj kab xyoo no na. Txhua xyoo mas yeej nyab thiab tab sis mas nws tsuas nyab tag ib nrab ntawm no xwb. Tab sis xyoo no ces dej loj tag zog ces nyab ti nkaus puag pem tus laj kab pem no. Ces thaum nws nyab tag lawm ces peb mam cog na, dej twb nyab ua ntej peb mam cog, thaum peb cog tau li ob vij ces ntuj rov qab los nag ces rov qab nyab dua thiab. Tab sis mas txij li ntawd ces nws kuj ho nyab me ntsis me ntsis lawm xwb, nws kuj tsis nyab loj loj lawm. Ces nag hmo ntuj los nag loj, dej twb loj kawg nkaus li, yeej xav tias tsam rov qab muab cov no nyab dua ces ntshe yuav tsis tau noj li no yom. Cov ntses, lub zes loj loj hauv no mas muaj ntses heev. Hnub ib kuv tus txiv tsev tuaj caws npev mas ib hmos no na nws yeej tau li ntawm, tsis tau ib lus los nws yeej tshuav tsis ntau na, tej thaum ces kuj tau li ntawm ib lus tej li os. Tab sis mas hnub no cov neeg paub hais tias muaj ntses no cov neeg ho niaj hnub tuaj caws npev li ces kuj tsis muaj heev thiab na. Li ntawd nyob zoo nej txhua leej txhua tus na, ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, nej tseem pab pab txhawb nqa thiab ho caum caum kuv txog txij no, kuv yuav mus tsev na. Muaj dab tsi los nej ho qhia qhia los rau kuv thiab. Kuv ho ua dab tsi los kuv ho muab yees yees rau nej tau saib thiab es txawm tias yees tau tej qho niag peb ua noj ua haus ua dog ua dig no xwb los nej txhob xav li cas thiab es nej ho tuaj txhawb nqa rau kuv thiab na. Es nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus.